En çok dişe sahip hayvanlar. 10 numara. Pirana balığı. 20 adet dişi vardır. 9 numara. İnsan. 32 dişimiz var. Aynı diş sayısına sahip diğer hayvanlar. Goril, şempanze, zürafa ve leopar. 8 numara. Köpek. Yetişkin köpekler 42 kalıcı dişe sahip. 7 numara. Burma pitonu. 100 adet çengelli dişi vardır. 6 numara. Hint gavyali. Burma pitonundan biraz fazla olarak 110 adet iğne benzeri dişe sahiptir. 5 numara. Sülük. Kan emici bu küçük canlıların ağzında 300 diş bulunur. 4 numara. Nil timsahı. Ömür boyu 3000 diş değiştirirler. 3 numara. Büyük beyaz köpek balığı. Avlanırken sık sık dişleri kırıldığı için ömür boyu 20.000 diş üretirler. 2 numara. Dev Afrika salyangozu. Şaşırtıcı şekilde 30 cm uzunluğa ulaşabilen bu canlının ağzında 25.000 diş bulunur. 1 numara. Şemsiye salyangozu. Bu deniz canlısının ağzında inanması zor ama 750.000 diş vardır.